Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul aliyul azim. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah maghrib yang kami muliakan. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita semua berkumpul di tempat ini dalam rangka untuk bersama-sama mengikuti pengajian. Jadi, walaupun de' nasiaga tau monro, pa de' gare' nisseng kara pengajian tauwe. Panitia juga salah, kenapa ndak diumumkan toh? Tapi biarlah. Nah, namo dua mi, tellu mi. Hadirin yang kami muliakan, di dalam Al-Quran itu, engka papasenna Puang Allah Ta'ala, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah." Ketahuilah bahwa sesungguhnya harta dan anak itu adalah ujian. Artinya apa? Iyaro pale tellae, Bu, pa waramparang, iyako sogiki, tennia makkada pappenyameng bawang. Tennia makkada nanyamengki bawang waramparangnge. Iyako maperriki, de'na makkada pappesussa bawang talolongeng. Tapi yang jelasnya, kaya dan miskin itu adalah ujian. Nah, kaya dan miskin adalah ujian. Kaya dan miskin adalah ujian. Nah, dan terkhusus ini, Bu, Pak. Micawe te makkaroba he. Micawe te makkaroba. Banyak orang yang maluku suro makkaroba. De' kata mi makkaroba, de' gaga mako stasse. Ipake makkaroba. Tapi sisenna memang leppa to, melli kadera baru. Suro makkaroba ta 2 juta siddi tau, de' gaga dina, sisenna micawe laleng malleppa te Allah melli kadera 6 juta, satta 13 juta. Ini adalah ujian buat kita semuanya. Hadirin yang kami muliakan, terkhusus persoalan masalah kurban. Iyatu karobae, Bu, Pak, termasuk i parentana agamata. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fasalli li rabbika wanhar." Akkasenna assempajang ko nappa ko makkaroba. Nah, jadi suroki massempajang, suro tokki makkaroba. Kemudian dalam satu riwayat itu, ternyata dhahan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi kabasyaini amlahaini aqranaini, zabahahuma biyadihi. Jadi iyaro Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam purai makkaroba. Iyaro Nabitta makkaroba, bembe mattanru nagere, alena sendiri gerei. Jadi engka aya'na, Bu, Pak, engka to haddisa'na, maka samaturui sininna to panritata makkeda ero tellae makkaroba satu hal yang dianjurkan dalam ajaran agama Islam. Cuma persoalannya sekarang, apa hukumnya? Pa de' tu ne manenna parentai wajib, de' to ne manenna parentai sunnah, engka wajib, engka to sunnah. Iyaro parellu ero kan engka to yaseng parellu, parellu kifayah, engka yaseng parellu ain. Engka yaseng sunnah biasa, engka yang dinamakan sunnah muakkad. Bagaimana hukumnya kurban ini? Ya, ada sebagian ulama mengatakan wajib. Makkeda ro ko engka pakkulleata de' takkaroba termasukki madosa. Nah, termasukki madosa. Engka to sesa to panrita makkeda de'. Iyaro naseng makkaroba ero sunnami. Nasaba engka haddesa'na Nabitta makkeda, narekko mubbani uleng siddi, uleng Zulhijjah, tanggal 1 Zulhijjah, yako meloki makkaroba, fala yamassanna min sya'rihi wa basyarihi syai'a. Natteanna Nabitta itobba kanukutta, natteatonna Nabitta icikkuru biluata. Nah, dengan adanya seperti ini, makkeda, yako meloki makkaroba, aja toddui, aja naitobba kanukutta, aja to naiteppa biluata. Di sinilah banyak ulama mengatakan hukumnya sunnah muakkad. Jadi, ri lalenna haddesaewe, yale, Bu, Pak, makkeda ero tellae makkaroba paling banyak, paling masyhur pendapat ulama itu hukumnya sunnah muakkad. Aga bettuanna sunnah muakkad, yawana cedde wajib. Bettuanna aja tamakkada sunna mo pale. Artinya namotu sunna ko engka pakkullaitta na de tajamai, termasuk kita orang tercela dalam pandangan ajaran agama Islam. Termasuk magi mupa kita tercela nasaba engka pakkulleatta mappigau deceng magi de tapigau'i. De napada ko de memang gaga pakkulleatta, ko engka mo pakkulleatta, kenapa Anda tidak berbuat? Nah, itulah persoalannya. Nah, jadi makanya Bupa, saya harap kepada kita semuanya, ko engka maka pada makkarobaki. Nah, itu. Iya moharo Bupa makkaroba ero hukumnya, engka mato nengka nawaji. Ya ko mattinjaki di, atau mattinja makkada ko lulus mokka matu P3K, mattinjaka makkaroba. We sisenna pura pengumuman lulus tongeng mani mancaji P3K e, makanya wajibki makkaroba, pa mattinjaki. Nah, mattinjaki. Iya moha naseng ko makkada bami insya Allah ko engka dui tu macinna makkaroba, itu hukumnya sunnah muakkad. Nah, jadi makanya hadirin yang kami muliakan, yang jelas makkaroba itu makanja ko tu makkaroba. Nah, sekarang, iyaro makkaroba ero niga to isuro makkaroba? Niga to isuro makkaroba? Engka to podanga makkada, "Ustaz, iya gare ko benewe tamaseng, de nalolongeng appalang lakkainna." Maka magi nengka makkoro kada iyaro naseng ko lakkaiye lolongeng maneng appalang, apa alena kepala rumah tangga. Maka lepe kuni carana ko idi lo maggalung naleddi beneta nakkaroba. Masa dega appalatta? Jadi tette Ibu Pak, yang jelasnya siddi tau makkaroba laleng bola, lolongeng manenni siddi keluarga laleng bola. Nah, seperti itu. Asenna toga lakkaitta tama, asenna toga beneta, asenna toga anakta. Insya Allah ko makkarobaki lolongeng manenni bola asenna, satu keluarga itu ko tu makkaroba. Aja nana yappangewangi ro, kada anakna ga maganna ko mede. Insya Allah lolongengki appalang. Nah, jadi iya tosi ko iya Abu Pai. Justru makanja kapa ko senna makkunrai ipatama. Nasaba kan makkeda nang hadisa Nabitta he. Iya ko melo ko makkaroba, na natamani tanggala 1 Zulhijjah, de nawedding iteppa bilua, de to nawedding iteppa kanukue, gangka pura legere ero sapitta yarega bembe'ta. Iya ko sellepparengngi nappa wedding legere, pura legere, ko pura nappa ki wedding matteppa bilua. Jadi idi oronewe, kan tanggala 10 pi Zulhijjah na malleppa tauwe di. Pekkoni ko tanggala 10 pi tellu nappa tagere bembe'ta, malampe ladde tu ceppita. Mesadding setanreki tauwe. Itu jadi, ko iya de sana mereka ko makkunrai tamaseng. Nah, dia mereka agama tamaseng. Jadi, tidak usah kita perdebatkan itu. Yang sering diperdebatkan itu, Bu, Pak, itu persoalanna makkada ko engka tau mate, wedding ga le yakkaroba tau mateta. Ambo'ta mate, meloki makkarobangngi ambo'ta, wedding ga? Ya, ada saya lihat ulama-ulama dari Arab Saudi seperti Syekh Saleh Al-Utsaimin makkedai, iya je sitongenna tuli suro makkaroba to tuwoe mi. De to perlu, tidak disyariatkan makkaroba to mate. Magi nasaba ero naseng Nabitta, engka murena tellae Hamzah, benena Nabitta tellae Khadijah, makkotoparo anakna, yolo manengngi mate nalena. De naseng nengka nakkarobangngi to matena. Makkeda wakkarobangngi Hamzah, wakkarobangngi Khadijah, de. Naiya moha, iya ko idi naseng tama senna to tuwoe, makkeda unai asetta tama. To? Ka biasanna ko saping pitu tau. Asenna to tuwoe patama nappa iniakang appalanna tu to mate, engka mo palaloi. Engka palaloi, ka de na marigaga, pa macciomi. Iya muko asenna alena sendiri secara istiqlalan, maka de nawedding. Tapi iya, Bu, Pak, caraku pahangi pendapatna Ibnu Taimiyah ko Majmu'atul Fatawa, makkedai, "Wa tajuzul udhiyatu anil mayyiti kama yajuzul hajju was sadaqatu anhu." Aga bettuanna? Wedding lai yakkarobang tau mateta, pada-pada toha weddinna lai hajjiang, pada-pada toha weddinna lai yassumbangeng. Bettuanna ko wedding lai hajjiang tau mateta, wedding to lai yassumbangeng, berarti wedding mato yakkarobang. Ko iya, ya aja na yappangewangi je, asenna toga tama keluarga, asenna toga tama to tuwoe, asenna ga yang jelasnya yakkarobangi to mateta. Tidak usah kita terlalu banyak bertele-tele dan berdebat. Nah, intinya batu makkaroba. Nah, itu. Kemudian hadirin yang kami muliakan, termasuk juga perlu kita perhatikan itu syurutuha. Syarat-syaratna itu makkarobae. De itu na sembarang, upa, tidak sembarang itu. Nah, yang pertama syaratnya itu ko meloki makkaroba, An takuna min bahimatil an'ami. Aga bettuanna an takuna min bahimatil an'am? Bettuanna iyaro olokolo melo le pake makkaroba tidak sembarang itu. Harus binatang al-an'am. Yazkurusmallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Bettuanna ko engka dalli nawerengngi Puang Allah Ta'ala untuk makkaroba binatang al-an'am yang kita pakai berkurban. Nah, aga tellai, Bu, Pak, binatang al-an'am? Yang dinamakan binatang al-an'am, onta, saping, bembe, bembala, termasuk juga kerbau. Itu boleh pakai makkaroba. Pekkoni pale tellai ko manu, wedding pake makkaroba manu e. Iko pendapatnya jumhur ulama itu de nawedding. Nasaba tanna binatang al-an'am. Namo manu gaga. De to nani pake makkaroba. Kalau masoli bela manu gaga, ku 7 juta, 10 juta, 25 juta. De nawedding pa tanna binatang al-an'am. Engkami sahabat Nabitta memang tella Bilal, makkeda pura, la ubali in dahaitu bidaikin. De naseng ujampangi, namo manu pake to makkaroba. Nah, tapi pendapat yang masyhur itu adalah binatang al-an'am ji yang bisa dipakai untuk berkorban. Makanya kami nama kanjae, aja natasappa nu makalalengi. Sappani nasamaturu to panritae. Nah, itu. Kemudian hadirin yang kami muliakan, an tabluga sinnul muqaddarah syar'an. Kemudian syarat yang kedua itu, genne'pi umuru'na iyaro bembe iyarega sapingnge. De tu, Bu, Pak, na sembarang, tidak sembarang itu. Ka iya tu, Bu, Pak, perlu tapaham, makkeda tu makkarobae sibawa mangakekae pada-pada syara'na. Engka to tanai ka biasa kada, Ustaz, wedding moga je ro legere wenni bembe ko tu mangakeka? Kaka wedding sa. Lah, ternyata melo gere wenni bembe'na nasaba bembe biccu melo nagere. Pa degaga to mitai. Ai, maka ka iko mekki do sala ini, mupaccio to ki do sala. Makkutana pa mekki do sala, jangan. Harus itu biccu paga. Ya sia-sia na baccukie. Ai. Ko ada biccu ladda. Biccu paga bembe'na. Itu jadi makanya, Bu, Pak, harus seperti itu ya. Nah, jadi engka tu umuru'na tertentu. Iyako onta 5 tauppa. Iyako saping 2 taung. Iyako bembe 2 taung. Sitaung lebih, sitaung. Iyako saping nangnge 2 taung. Iyako bembe 2 taung. Wedding mo 6 uleng ko bembe, iyarega bembala, de'pa gaga bembe sitaungnge. Tu siladda sappa, sappa, sappa bembe mai balu, sitaungnge umuru'na, ternyata cappu maneng nelli tauwe. Ennengnge mani uleng lo yase, de'na nagenna sitaung. Makanya ko makkoro, Bu, Pak, weddinni. Nah, walaupun ada ulama mengatakan yang 6 bulan itu boleh, tapi kalau saya yang 1 tahun dulu lah kita cari. Itu aja na ennengnge uleng. Kalau mana de'pa gaga sitaung kita runtu, nappa ennengnge uleng. Nah, makkuero. Ako biccu ladda i. Nah, seperti itu. Kemudian, hadirin yang kami muliakan, masalah tadi binatang al-an'am. Kega na masero malebbi bembe e yarega sapingnge pake makaroba. Ada yang melihat dari segi harga, ada yang melihat dari segi enaknya dimakan. Engka sesa to panrita makkada makanja ko saping ipake pa maloppoi. Maloppoi, masoli topi ellinna. Ayo ko bembe kan, de to nasiaga yase ellinna sapingnge. Engka to makkada de, ulebbirengngi anassa bembe daripada sapingnge. Nasaba iko pitu ko sibawa ya aleleku mi. Makkuero. Ya, tapi engka to makkadai, de ya naseng upoji ko saping, ko bembe. Maka magi de tapoji, kang itu gare naseng bembe e, itu olokolo legere itu iyaro matu le pake kendaratta matu mattekko ko jembatan Siratal Mustaqim di. Ya naseng ko bembe bo biccu ladde ro desa ro nulle bawa ka pa macomo ka e. Ai makkada ka akkalam itu mupake. Maka kayo ko saping pitu tosi ko sibawa, nulle moka bawa manekko. Jadi makanya aja na tapikkiriki makkada sapinna aganna ko mai, iya kaminang makanja bu pa iperhatikan tu itu, ya ko meloki makkaroba, perhatikangi makkada koro kampungnge manre moga te bembe, manre moga te saping. Iya. Apa engka koro me kampung bu pai ko bembe legere, iya ko elengi te daging bembe de na melo male, kede ana sawanre bembe, kaka maga, mitau ka stro. Padahal ternyata itu daging kambing dengan daging sapi justru lebih bahaya itu sapingnge daripada bembe, menurut naseng Doktor Saidul Akbar engka pura lo baca bo'na. Karena mai pe na mega to stroke ya ko manre bembe. Pe ko tanna stroke ko pa magalala da ko manre. Alelemu cappuri maneng ulunna. Tanna stroke ko. Itu berarti lebih bahaya. Nah, jadi makanya Bu Pak, itu yang perlu kita perhatikan. Kemudian termasuk yang kita perlu ingat, ya, itu tadi persyaratannya di an takhluwa minal uyubil mani'ah. Kemudian yang ketiga itu, syaratnya, iyaro olokolo melo ipake Bu Pak makkaroba harus sunyi, apa namanya, tidak boleh ada cacatnya. Yang ada cacatnya tidak boleh. Ya memang namakanja yalli. Dan terutama Bu Pak ada cacat itu yang tidak ditoleransi. Karena ini Nabi sendiri yang bilang, apa cacatnya itu tidak na essai pake makkaroba. Makanya Nabitta yang pertama al-uraul bayyinu awaruha. De nawedding ipake makkaroba tidak sah. Artinya ko salah-salangi matanna. Ya ko buta matanna siwali, buta dua matanna, itu tidak sah. Ya ko makkada cedde mi, itu masih ditoleransi, dibolehkan. Nah, jadi ko buta siwali de nawedding, apalagi ko buta dua matanna. Engka to tanaika makkada, "Ustaz, de nawedding le pake makkaroba narekko butai, cillingi, pekko pale ko bembe jilong." Wedding mogi pake makkaroba ko jilong bembe yarega sapingnge. Maka kaya de wisseng apa de nangko runtu bembe jilong. Puraki karuntu bembe jilong, Pak? Puraki de nangka di. Cawi ko iya, aja nasappa makalellengnge. Cari itu yang sempurna matanya. Na makalellengnge. Ngete melo mana sappa makalellengnge, jangan. Cari yang sempurna matanya. Yang terang. Makanya manessa pakkitanna. Kemudian yang kedua, persyaratannya itu tentang yang cacat tidak boleh, al-maridul bayyinu maraduha. Tidak boleh dipakai itu, apa namanya, berkurban, narekko malasa ro saping yarega bembe. Sakit, malasa ro bembe, de nawedding. De nawedding ko le pake makkaroba narekko malasai. Manessa lasanna. Ada penyakit yang baru selain namanya PKM, di penyakit kuku dan mulut. Nah, itu saya kira, ya ko malasa, apalagi ko mitauki naletteki ki lasanna, ero lasanna sapingnge lebih mbe wedding lette okko tauwe, maka jangan sekali-kali pakai. Ata karai, gere wenni, de to kato mutu, tidak. Cocok ni dikato mita, tapi nitaki Puang Allah Ta'ala, na Puang Allah Ta'ala malekki appalang. Magani ko de gaga appalanna. Na manessa ni appalanna ko de nessa. Nah, itulah yang perlu kita ingat. Kemudian yang ketiga persyaratannya, al-arja'ul bayyinu arajuha. De nawedding Bu Pak ipake mangakeka itu kalau kambingnya atau sapinya pincang, keppangi. Nah, keppangi, apalagi ko kepoi, de sisenna nawedding. Aja ta makkada, makkadami Nabitta keppangi, berarti ko kepoi weddingmo. Bettuanna keppangi lagi, de nawedding, apalagi ko posisangi. Nah, itu. Nah, tapi hadirin yang kami muliakan, itu yang dinamakan pincang, keppang, maladde'pi. Maladde'pi keppanna. Bettuanna de metto nanulle jokkae. Iya ko makkada engka tu istilahna anak muda makkada kece, keppa cedde, ai wedding mo wero. Keppa sa tapi magala maggulu canne ko tu lettu masigi raya sappa sarri. Massu pole ko SMP-na SMP we. SD we tu massu, sappa ko tu maggulu canne. Keppa sa tapi magala mo jokka. Boleh ji kalau begitu. Keppa tapi magala mo. Dan saya pernah ditanya orang, bagaimana katanya ini Ustaz, ada kasus. Puraka naseng melli saping, puraka melli bembe, wassiureng ko biri batae. Isakki to, bare manre sarri. Engka mana anak muda mabbala-bala, nalleppu sapingnge, polo maneng ajena. Bagaimana kasusnya kalau begini? Pamakkeda Nabitta de dipake makkaroba narekko keppangi. Nah, sementara pura naleppu te ajena napolo manengngi. Bagaimana kasusnya seperti itu? Makkeda anre gurutta Bu Pak, iya ko engka dita tapake sellewi ro sapingnge ro, sellewi makanjai to. Tapi ko de nagaga, aga nami gorengngi, iyanaro. Itu mi, tidak jadi masalah. Jadi ko engka passellena, sellewi, tapi ko de gaga, aga negorengngi. Kemudian yang keempat, al-hazilatul lati la tunqi, narekko madoko ladde iyaro sapingnge yarega bembe, oli mani no buku-buku, de nawedding dipake makaroba. Nah, makanya saya harap kepada kita semuanya, Bu, Pak, iya ko meloki makaroba, paressa memang ni sapingnge, paressa memang ni bembe, sekali-kali jangan ada cacatnya. Nah, kega na masero melli dipake makaroba? Nomoro siddi, engka makkada sapi, engka makkada bembe. Iya ko iya, aja na natita makkada sapinna bembe na, iyaro melo irita koro kampong, ro aja ga matu makaroba, na degaga to male dagingnge. Itu. Kemudian juga selanjutnya yang perlu kita perhatikan itu, engka to makkutana makkada, wedding mokki gaji ro minreng duine pake makkaroba. Nah, tanggal saga ji nalleppo matu itu, tanggal 22 di. Tanggal 22, ko nasa 29. Nah, makkoi he. Makkaitanai gurutta Ibnu Taimiyah makkada kongka tau dega pakkulleanna, namelo minreng, wedding mokki ga minreng. Makkada anre gurutta Ibnu Taimiyah wedding mokki minreng, yang penting akkamo tappenangkurang untuk makkamaja inreng. Nah, pada-padanna pegawai negeri itu, kan ko tanggala 22 kan tanggal tua. Ko melo makkaroba, wedding sejolo minreng dui makkada purapi matu mattarima ne wajaki. Boleh. Padangkangnge, paggalungnge, de'pa nawaja ko padangkangnge, wedding sejolo minreng dui. Iwajapi matu nappa, iwajapi ko padangkangnge nappa nawaja inrenna. Nah, seperti itu. Engka to makkada, pekkoni kongka tau masekke ladde lakkainna. Maka sekke lakkainna. Wedding moga ro benena nala dina lakkainna napake makkaroba. Pa masekke lakkainna. Namega duina. Wedding sayala dina lakkaitta ko masekke ladde napake makkaroba. Nah, pekko carana beraja na macai. Iko purani makkaroba, purani gere, assambala goreni, assateni, nappa tolli manre. Nappa tapuda kada makanja ga manre sate, kada makanja. Pudanne kada dimu tu ipake makkaroba. Paliwa sekkena. Ditennang yalo ipake makkaroba. Iko masekke laddai. Nah, seperti itu. Kemudian hadirin yang kami muliakan, selanjutnya, iyatu ko tu melo makkaroba, iyatu kaminang makanja'e, Bu, paggere iyaro olokolo ipake makkaroba, idi sendiri punnana, punnana anu to. Idi sendiri melo makkaroba gerei. Nah, idi sendiri gerei. Iyaro anutta, sapitta. Nah, jangan diwakilkan. Nah, iya moha narekko de'ti semagere, tasuro ni Pu Imang, tasuro ni Pu Katte. Gere aga namegorangi. Tapi, tetapi ti disunnahkan itu, lairita iyaro aga sennahe, bembe'e sapingnge laigere. Sunnat itu. Apa buktinya? Fatimah, wattunna melo makkaroba, makkeda Nabitta, loko mitai bembe'mu laigere. Laigere mitti darana yaddampeng dosamu pole ri Puang Allah Ta'ala. Makanya teman-teman dari Paskas ini, saya berharap kepada kita semuanya. Banyak orang di Pinrang bertanya sama saya, "Ustaz, kega na masaro malebbi je makkaroba ki okko Pinrang daripada ko ki Palestina makkaroba?" Ka manakka mabela ladde ko Palestina, makkanang kanasa to millau dui, makkanami makkaroba ko Palestina. Ta 5 juta siddi tau. Makkada ka ko iya, Bu, Pak, terus terang, makanja mato sebenarna ko Palestina to, tapi ko iya lebbi makanja pi ko komi kampotta e. Magi wakkada lebbi makanja ko ko kampotta, namo ko Pinrang mega mato to de nengka nanre daging. Namacinna. Kemudian yang kedua, ko makkaroba ki okoro Palestina, lettu moga je kira-kira. Lettu moga kira-kira. Bettuanna iyako lettu'i, niga sito tarima koro, tana toga Israel mala manengngi. Israel gami le panre gi karoba. Apa na boikot maneng anu koro. Kemudian ke yang ketiga, de toga je nattengi pemerintah ko tu makkaroba koro. Apa itu perlu tokki kita empati sesamata orang Islam, tapi tania toga ISIS le panre. Tu siladda panre de di nabung. Ini persoalan umat Islam sekarang, silakan. Tapi makanya kalau saya ya lebih baik. Okkoni kampotta di Sidrap juga, Sidrap, Pinrang, okkoni ro. Bukan berarti kita tidak empati, kita tidak peduli dengan saudara kita. Tapi kan perlu ki juga hati-hati. Sama dengan saudara-saudara dari Paskas, karena saya juga termasuk pembina dari Paskasnya Pinrang. Saya sering berkata kepada teman-teman bahwa hati-hati ki kasih bantuan luar negeri. Hati-hati ki. Makanja niatta, hadirin yang kami muliakan, makanja niatta untuk berbagi sesama orang Islam. Tapi kan sekarang ini bahaya. Karena ada orang-orang yang dilarang pemerintah untuk disumbang. Makanja sa niatta di melo bantu, tapi Tepat sasaran moga. Aja gammani ero nattengi pemerintah. Lai sumbang, lai pappajaki itu. Nah, sekarang ini Paskas kan sudah bagus toh. Nih, kasih pesantren bantuan, kasih di mana orang duafa, itu sudah bagus sekali. Jadi makanya jangan sembarang, terutama idi ko Paskasnya Pinrang, aga senna Sidrap, itu jolo Sidrap mucappuri. Oh, lettu Maroki na bawa na mega mopa ko Sidrap. Itu jangan terlalu jauh. Usahakan juga di mereka membantu di situ. Saya di Pinrang kasih tahu begitu. Aja mau bela ladda mubawa. Mubari lo Sulawesi Barat, nangka mopa ko aga sana Pinrang. Beda dengan kalau sudah lebih mi to. Tidak butuh lagi orang. Daripada ero tumillo-loleng ko biri laleng ero. Iya ko parellu eleng ero ko biri laleng tuli magala millau. Nah, iyanaro bangsana lai-lai-lero. Tapi manu je wita ro biri laleng ero pangka to ito punggawana ai. Ayo ko kupada ko ro Jakarta ro mangillau-ngillau ina. Sama nerima informasi kemarin dari Jakarta itu bahwa ternyata itu orang-orang gepeng kan namanya itu. Itu peminta-minta di pinggir jalan. Nah, to sogi mana ko tu biri laleng itu? Yang di Jakarta itu kan minta-minta itu, engka tu biasa tikkang. Nataddanna buku aga jasana buku tabunganna, be. 100 juta lebih tabunganna. Karena kenapa? Dia mengambil profesi itu minta-minta, padahal dia bukan orang miskin, orang kaya itu minta-minta di pinggir jalan. Nah, karena itu kita kembali kepada persoalan bahwa persoalan masalah kurban ini, makanja bupa ko tepat sasaran ini, tepat sasaran. Nah, kemudian itu tadi, oh, gerei. Nah, kemudian selanjutnya terutama pembagian daging ini. Masalah pembagian daging kurban itu perlu juga kita perhatikan. Banyak ulama yang mengatakan bahwa iya ko tu makkaroba tu makanja ko bagi tellu dagingnge. Pa iyaro Nabitta pale ko makkarobai, engka nengka megangngi nabberengnge daripada nalae. Engka to nengka megangngi nalae daripada nabberengnge. Tapi de nengka nabbereng manengngi sedding Nabitta, de to nengka nala manengngi. Makanya dalam Al-Quran mengatakan, "Fakulu minha wa at'imul ba'isal fakir." Makanlah sebagian dan bagikanlah kepada orang-orang fakir sebagian. Jadi dengan ayat inilah ulama kita berkata, makanja naseng ko bagi tellu tu dagingnge. Kegana sepertiga diambil orang yang berkurban, sepertiga hadiah, sepertiga sedekah. Pekko tella sepertiga untuk diambil orang yang berkurban, bettuanna ero to makkarobae, Bu, Pak, makanja sebenarnya tu ko tale daging karobata sesa, aja tabbere manengngi. Aja tabbere manengngi. Pak, parentana Puang Allah Ta'ala anre sesa. Jangan berikan semua orang. Nah, iya ko koni Palestina kayak bere manenni. De nengka tawata. Nah, itu. Jadi itu makan sebagian. Nah, kasih juga orang yang lain. Jadi, iyamitu, Bu, Pak, narekko tinja, karoba tinja tu ada yang mengatakan jangan. De nawedding tanre. Pak, magi, Pak, tannani di punna. Makanya ko tanre ro karoba tinja taro, makkeda dandaki. Siagi kilo tanre daging tala, siko toro dandaki. Suroki melli daging nappa yassumbangeng. Yarega ko dega daging ibalu, saga lina dagingnya sikilo. Umpamanya 150 sabbu sikilo, 150 sabbu tassumbang ko, ko to perri, passelena ro daging tanrewe. Engka lalo panrita makkeda ko muanreni sesa ero dagingngero, makkaroba pemeng ko pemeng. Maggere sapi ko pemeng, pani ko to suro ko manre dandako. Itu. Kemudian, jadi sepertiga diambil orang yang berkurban, kemudian yang kedua, sepertiga untuk sedekah. Yang dinamakan sedekah itu, sedekah daging sedekah itu untuk orang miskin. De nawedding yale to sogi itu, de nawedding, makanya engka to makkeda de naseng nawedding nanre to sogi karobae. De memang nawedding ko makkedaki sedekah. Apa iya to sedekah, passidekkae, to perri mi naseng, le sidekkai ko to sogi de. Tapi bagaimana dengan hadiah? Kalau hadiah itu, Bu, Pak, hadiah, siapapun yang bisa memakannya. Hadiah siapapun bisa memakannya. Namo to sogi wedding to nanre, Pak Bupati, wedding yaleng. Kada tabe, Pak Bupati engka tala dagingnge. Namo mega duina sebagai hadiah. Hadiah bagaimana ya? Alena kepala pemerintahatta, alena silada makkareso naweddingngi makanja kampotta yaleng hadiah, tidak jadi masalah. Apalagi ko tau sogi de nakkaroba, ale lalo bare tersinggungi. Iya, ale lalo bare nissengngi kalawai. Tau ina maparri na makkaroba tu idi, tu sogi de nakkaroba. Jadi boleh itu. Jadi daging itu makanja ko bagi tigai, sepertiga dimakan, diambil orang yang berkorban, sepertiga untuk hadiah dan sepertiga untuk sedekah. Ada yang pernah bilang begini, engka biasa, engka si di kampong ulaui, engka koro bupa kamponga, okkoro kampongngero narekko makkarobai tauwe, biasa tappa-tappulo sapi nagere tauwe. Bahkan sampai 50-an itu. Sampai 50. Nah, engkana bupa, kairo ko makkoro 40 sapi nggere kan ada panitianya itu. Engka panitiana. Engka khusus gere iro 50 sapi ro, engka to khusus tettai, engka to khusus lopei, engka to khusus mabbagiangngi. Engkana ustaz mattama maccarama koro kampongnge, makkada sininna panitia paggere'e haram manengngi mala daging. Tidak boleh katanya ambil daging karena tidak boleh digaji daging. Makkada masyarakat e koro, yako makko itu pale dena weddikki mala daging, paja kaya mancaji panitia. Makkada maga mi manyameng nyawana masyarakat e, manre maneng daging idi siladda lopi sita tetta basa idi yatteki mala. Jadi makanya bupa makko memang iro. De memang nawedding le gaji daging tu, iyaro tau magasanna, paggere de nawedding digaji daging, ko meloki gaji, alengngi dui. Tapi ko umpamanya meloki malengngi daging na makkada hadiata pa idi gerei, saya kira tidak jadi masalah. Tidak jadi masalah ji. Alena gere Pu Imang pukkatte, saba idi punnana sapi de nisseng maggere. Nepoda Pu Imang makkada, alani ulunna sebagai hadiata. Maka itu tidak jadi masalah, pa hadiah. Tania gaji to. Yako gaji, alengngi dui. Iyami ro wita mega to masalah-salah ro carana. Apa itu sitongenna ko tu maggere bupa sapi, manu, bembe, okko yase cappana tigaru negerehe. Ko cappana yase. Iyatu ko onta melo igere, ko cappana yawa he. Cappana yawa lona itu namanya an-nahru. Kalau az-zabahu bagian di atas sini. Nah, iyaro pasilengang iro. Engka biasa pagawe sara lao wita. Maggere sapingi. De nokko yase nagere, okko tangngana he. Tangngana allonna. Lo podangngi makkaka magi na maria waladda bangkutta Pu Imang maggere. Naitu ko sapi gere cappana yase makkoe. Makkadanu naseng masalahna, Ustaz. Okko mi kampungnge he, ko tu maggere saping, kenro-kenro monro teppa bangkutta, iya toro yala lo yase. Bettuanna ko ki cappana allonna yase igere, berarti ulunna tongeng mani bawa yala. Tanru'na de'na gaga daginna yala. Yapo ko naseng maritengnga, yang kau pa daginna cedde yala. Makkada kai matanre to kali-kalimu Pu Imang. Iya tona ro melo podakki bupa makkada, ero kasi pagawe sara'ta ko makkaroba to maggerei. De to tu namutlak makkada ulunna yalengngi. Wedding sa yaleng daging, tassikilo, ta 2 kilo, dan lain sebagainya. Aja na ulunna leng pa bae. Isinna mi tangkorana matanna ko mi lillana, maga mi anre. Itu aja na. Kemudian selanjutnya persoalannya, Bu, Pak, itu tadi masalah pembagian toh. Jadi masalah pembagian daging itu, engka to makkutana, makkada kega masaro malebbi, Ustaz, pura nasue yabbereng atau mamatana yabbereng? Iya ko iya, Bu, Pai, makanja kapa ko mamatana yabbereng. Magi wakkana makanja ko mamatana, Pak? Iya tu idi je ko kampotta makalelle to tauwe. Yalengngi matu sate, makkada maneng ka sate memang sedding manre nyonyanna, maneng ka sate nalekka, olo daginna banna baru pabarre nyonyangngi. Yalessi nyonyang, melo si manre konro. Ai. Yapo ko daginna sisa yaleng iko mani, melo ko sate, melo ko sambala goreng, melo ko rendang, terserah iko. Makkero. Kecuali yako makkadai, napoji maneng meto ko tu makkonro aleni ria. Jadi intinya, Bu, Pak, Pak, tama sedding sadi, tama ni gesero. Ya. Nah, jadi intinya makkoi he. Intinya, Bu, Pak, makanja kapa kong katanya jawab, engka ki makkutana matu. Intinya, Bu, Pak, pada upawaki kong kamaka pada makkarobaki. Insya Allah, nasellekki dalle tu Puang Allah Taala, megai penne tu pura takkarobang. Kemudian intinya juga, yako makkarobaki, iya memang na makanja e sapingnge arega bembe tapake makkaroba, aja na sala-salangnge. Apa itu biasana sala-salangnge masempo ellinna, ya masempo to tu appalanna. Ya ko makenna sempo, ya masempo tomi appalanna. Apa sikua tomi ro. Jadi, agae kaminang makanja ipake makkaroba, nomoro siddi macommo'e. Kemudian yang kedua, degaga caca'na. Kemudian yang ketiga, aga de lalo genne umuru'na. Jadi macommo'i, genne umuru'na, dega caca'na, itu yang paling bagus. Engka sito makkutana makkada, wedding moga lepake makkaroba sapi birangnge? Wedding sa. Boleh. Nasaba namo birangnge sapi to. Kan makkuero. Nah, iyami ko makkadaki kega masaro malebbi sapi laiye daripada sapi birangnge, ya masaro malebbi laiye daripada birangnge menurut nasang anre gurutta lalenna kitta'e. Kemudian selanjutnya, pekkoniro ko sapi birangnge legere, kebetulan engka ana'na laleng wettanna. Ka de nerisseng makkada sapi mattampu pale gere, lapure gere engka pale ana'na laleng. Pekkoni ko makkoro yabbe bawangngi atau wedding ga yanre. Kalau pendapatnya golongan Syafi'iyah, iya ko legereni indo'na namate ana'na laleng pettang, maka hallala itu yanre janingnge laleng wettanna. Gerena indo'na maccio gere ana'na. Itu Bu Pak sebagai kesimpulan dalam pengajian kita pada malam hari ini tentang persoalan masalah kurban. Dan kurban itu persyaratannya sama dengan akikah. Iyami tu ko akikah, Bu Pak, persoalanna ko akikah, iya ko dalam kitab fiqh sunnah, iya ko kang sapi igere ka weddikki pitu sibawa to. Iya ko sapi melo tagere ko mangakekaki, siddi saping, siddi anana. De nawedding, Bu, pituki siba mabbali bola mi mana lolo maneng, de nawedding siddi saping napituki mabbali bola. Itu menurut dalam fiqh sunnah. Karangannya Sayyid Sabiq, itu perbedaannya. Ya, siddi sapi, siddi anana. Kemudian itu ko mangakekaki, Bu, Pak, kang engka makkada, de naseng nawedding sapi, bembe pa. Nasaba iyaro Nabitta wettunna ngakeka puna Hasan sibawa Husain ka bembe mi. Itu pendapat ulama. Tapi yang jelasnya banyak ulama yang membolehkan bahwa sapi tetap dibolehkan dalam akikah. Sapi boleh dalam akikah itu, tapi dengan catatan satu sapi satu anak. Iya pale, Bu, Pak, ko meloki makkaroba mangakeka, mangakeka. Engka tau umpamanya de'pa napura naakeka ana'na. Sisenna esso leppereng nengka pakkulleanna melli bembe, wedding siddi bembe dua nia'na menurut pendapat golongan Hanabila. Nah, esso leppereng itu meki mangakeka. Yarega engka ana'ta mate biccu, de'pa natakekai. Weddingngi siddi bembe dua nia'na. Iniakenni gere karobai, iniakettoni gere akekai. Menurut pendapatnya golongan Hanabila dalam fikih sunnah. Kemudian selanjutnya yang perlu kita ingat, iya tu ko mangakekaki, Bu, iya ko oroane anakta, oroane dua bembe, iya ko makkunrai siddi bembe. Nah, itu persoalan masalah umur sama tadi, persoalan masalah kurban, pada-pada umuru'na, pada-pada itu. Nah, iya ko oroane dua bembe, ko makkunrai siddi bembe. Engka to makkutana, makkada weddigga Ustaz nasa ko oroane anakku na siddimi bembe, assamoga? Ternyata tetap sah. Assamo, Bu, Pak, narekko oroane anakta na siddimi bembe pakkulleatta. Masaro lebbimi ko dua. Tapi ko makkedaki assamoga kekana, assa. Kenapa sah? Nasaba wettunna leakeka Hasan siba Husain appuna Nabitta, ternyata kaddomi bembe nagere Nabitta, berarti tassiddinna mi bembe. Cuma ada hadis lain mengatakan, anil gulami syatani, narekko anak-anak oroane dua bembe, wanil jariyati syatun. Jadi kesimpulannya, narekko anak-anak oroane dua bembe, kaminang makanja'e, narekko makkunrai siddi bembe. Tapi iya ko anak oroane anakta na siddimi bembe tulle melli, maka tetap sah kalau satu kambing. Iyamiro iya de wassituju biasa natanaika tau ya kada Ustaz, wedding moga ko siddi bembe legere na oroane anakku kaka wedding sah. Jadi siddi bembe nelli tapi mappadome berhadiai. Nero dome berhadiah ro bae sepeda listrik hadiahna. Kakana masole lentu sepeda listrik na bembe. Jadi makanya patuju jolo bembe. Itu hadirin yang kami muliakan di. Saya kira ini apa yang sempat saya sampaikan. Ada kira yang mau bertanya? Ada pertanyaan? Kagak makkutana? Nah, silakan. Lagi kami makkutana persoalan masalah kurban atau akikah, silakan. Nah, kita buka seperti ini. Karena kalau kita Iye. Engka mi takkutana ga? De'to gaga? De'to gaga? Magai? Engka mi makkutana, de'to gaga, Ibu? Engka mi takkutana ga? Ya, silakan, silakan, Bu. Aja na tu madde panakkada sale nang ustaz ya. Ya, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Yang saya tanyakan Pak Ustaz tadi terkait dengan, apa, kurban, Iya. Nazar, harus dibaca semua. Kalau kurban untuk almarhum, almarhum itu dibaca semua, apa bisa dikonsumsi juga sebagian? Ah, bisa jadi dikonsumsi. Yang penting bukan nazar. Iko makkada diniatkan ji pahalanya untuk bapakta, ibuta, ndak apa-apa ji kita makan. Karena sunat ji itu, di. Boleh ji, boleh, ndak jadi masalah. Nah, itu dia, itu yang ada yang melarang kalau nazar. Nah, ya pokok untuk diniatkan pahalanya kepada orang tua yang telah meninggal, ndak jadi masalah ji kita makan. Ya, ndak jadi masalah. Ya, silakan, ada lagi yang mau tanya? De'to na gaga? Ah, ya, ko de'to na gaga, ko de'to na gaga, Bapak, karena mattamani issae di. Ah, mattamani issae. Kita semuanya berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan nalekki dalle mabbarakka Puang Allah Ta'ala, nalekki kemampuan Puang Allah Ta'ala untuk berkurban, pada makkarobaki, kemudian juga ero pelo pada upawaki, iyatu ko makkarobaki, mega to wita to makkaroba, Bapak, salah. Ningarrang maneng sappisenna silessurenna ko Pangkajenne, nappa de ningarrangi bali bolana. Iyaro salah to iyaro. Makkarobani maggere sapi, ningarranni ko keluargana Penrang, ningarranni ko Pangkajenne, ningarranni ko Enrekang, nappa de gaga nalengngi bali bolana. Kebbonna bana pimuangi bali bolana, itu adalah suatu kesalahan. Jadi makanya, tingarang bali bolata ko makkarobaki di, tingarang bali bolata. Terutama Paskas itu, kalau makkurbangki di sini, mappotongki, jangki lupa masyarakat yang ada di dekat sini. Aja na mabela lettu korome kega senna la Kalimpua, lettu kega Bulu Cenrana gigi na pregana lengi tekko, itu bukan berarti salah, tapi kurang afdal ceritanya, deh. Nah, inilah sekira apa yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.